Fel doctor plant a phobl ifanc, y peth pwysig I fi yw sicrhau bod gan bob plentyn y iechyd a lles gorau posibl. Dylen nhw fod ar hawl I gael eu hamddiffyn o bob math o drais. Mae hyn yn cynnwys cosb corfforol yn y cartref. Yn anffodus, yn fy ngwaith, rwy yn gweld cleisiau marciau sydd wedi cael eu achosi gan smacio. Er bod rhai rhieni yn smacio eu plentyn yn meddwl y bydd yn gwella eu ymddygiad, mae astudiaeth fawr ddiweddar wedi dangos nad yw hyn yn wir. Dangosodd yr astudiaeth nad yw cosb I plant yn gorfforol yn effeithiol, ac I ddweud y gwir mae'n gwneud yr ymddygiad yn wath. Nid yw'n bosibl dweud bod unrhyw math o gosb gorfforol yn hollol saff, a gall y sefyllfa fynd allan o reolaeth yn gyflym ac yn anfwriadol. Yn aml, rwy'n clywed nath smacio ddim niwed I fi, ond ydy hwnna ddim yn wneud yn iawn. Dydy smacio plentyn byth yn rhesymol, a does byth esgus dros wneud hynny. Dylen ni fod yn arwain drwy esiampl, ac mae taro rhywun yn ymosodiad byth bynnag ei oedran. Rwy'n falch bod y gyfraith yn newid yng Nghymru, gan ei bod yn rhoi'r un amddiffyniad I blant ac I oedolion.